icche je bishoyan loi mui hoda hobatte icchong, mui mone gorong, siyan CHT-tte, Jummo unotte ebong amar future hi obo, hon podot jar, se ugure bohut meaning ragebo. Ami jodi ikkettun dhuri ei je somosyani ami degir ba confront guri, siyeni jodi ami sudar guri no pari, Parbotto Chottogramor manuchunor ostitto arode deri no lagibo. Icche amar je songraman age, Jummo jat ijebe, mui always song, jehetu mainstream Chakmaun Bangladeshot bej, Chakma jador ostitto Bangladeshot Chakmaune hi dhoronor struggle lead guribak, siyan ugure nirbhor gore. Te se struggle-an agami 10-15 bojore decide guribo ami amar je swakiyo ostitto age, je distinctiveness ani age, siyeni loi thei paribong ki no paribong. Te senotte ikke ami hi dhoronor andolon guri tulir, hon dhoronor andolon guri no tulir, siyen bohut important. Sheikh Hasina sorkar poranar poredi ekkan opportunity ecche, se opportunity an olode je geopolitics age, se geopolitics an change oi jiyegoi, jar phole ami je ekkan particular situation anot stuck up oi elong last 27 bojor dhuri dhuri, siyan hoyto change guri paribo. Te se change an gotto gele ami hondok guri andolon guribong, siyan bohut critical. Sheikh Hasina poranar por por hoite tumi hobor po, ami jara India dagi, jara CHT situation follow guri, ami bohut pressure anibar ser. First of all, olode constitutional je reform process ani age, siyenit Chakmaunore borebak na no borebak. After all, Yunus sorkare te hoye te CHT Accord implementation-o bepare te hissu guri patto noi. Te ami je jinissan peye siyan olode constitutional process-ot amar hono jaga nei. Te it basically means Bangladeshot je sasok gostiun ikke agon interim government-o under-e, they are no different from other governments. Te senotte ami e jabot mane Bangladesh sorkarore pressure dibatte ejir. Sei pressure-or ekkan ham ami jiyen plan gojjei, bibhinno dhoronor organization-unore ami encourage gojjei, jekke UN Human Rights Council session obo ei 24th February-tun dhuri, UN Human Rights Council-ot amar issue-ani council-or moddhe, council-or baire raise gorana. Te council-or baire raise guribatte Europe-ot bibhinno je Jummo organization agon, tara ekkan protest guribatte siddhanto nejeyon. Ar se protest-an hono hinamai lokochuri protest noi. Se protest-an olode 28 tarik February-t Human Rights Council session 24 February-ttun dhuri suru obo, 7 tarik April porjonto solibo, 28 tarik sei protest-an obo. Te sei protest-an guribatte gele age dhuri Switzerland-or je police agon Geneva, tarattun permission lo pore. Te permission lo oye, te bibhinno organization, bibhinno motadorshottun just tarar je ekkan collective identity age, Jummo, se identity anittun protest guribatte jar je banner age dineni protest guribakkoi. Siyan olode Jatisonghor samnedi ekkan protest guribar jaga age. Siyot ekkan chair age, bhanga chair, broken chair hon. Siyot bor bor organization-une ba jado manuchune protest goron. Te iyan amatte bohut significant outside the council. Te sei je protest-an France-ot ebong Switzerland-ot ba onnanno European countries jidukkun manuj agon, especially Jummo ebong onnanno organization agon, se protest-an ikke sabotage guri dibatte, bansal guri dibatte, Jonosonghoti Somiti Sontu group-or manuchchune lagi puri agon. Ebong sen extremely unfortunate. Haron siyen do pressure-an deyotte Bangladesh sorkaro biruddhe dibatte. Te protest guribakke France-o manuchchune, Switzerland-o manuchchune ba onnanno manuchchune jara afford guri paron Switzerland-ot 28 tarik jebar. Kintu tara prochar guri dedonde, siyot UPDF-or meeting obo, Pakistanottun hondokke guri hatiyar ana obo, 2004 salot idikke guri hatiyar ana oye, ei je bibranti prochar. Se bibranti prochar, in fact, mo biruddheyo gojjon. Bile Suhas Chakma jebo, Suhas Chakma se meeting-anot jeinei je idikke guri attend guribogoi, Pakistani-une hoda hobo, are tumi Suhas Chakma biruddhe Bharotot tai, Bharot sorkaro idu tumi complain hitte gorotte? Te senotte mor je hodan age, iyan ole extremely unfortunate, jodi PCJSS-or Sontu group-o toropottun gora oi, je tumi jiyeni goror, ebong mo idu oneke officially mottun pijor gojjon, iyen tui homole jor, homole ejor, mui homole jangor, homole je iyen, siyen my personal decision, mui hitte jangor, mui sini detail no hom. Yes, mui Bangladesh sorkaror biruddhe complain, iye, campaign gurim ebong lagi agong. Te ei je mije hodani hoi dor. Te iyen noi hi Jummo-une khotigrosto no odon? Iyen do directly PCJSS-e je Jummo-une Jatisonghot for the first time ekkan boro protest guribar jadon, siyen PCJSS-e sabotage guri dette. Ebong PCJSS-e sabotage guri dile honna beneficiary obo? Ekmatro Yunus government. Te Yunus government-ore pressure-otte thobatte ami hi no guri? Delhi diplomatic community-re hina briefing gojje. British Parliament-ot question gojje. British Parliament gujuri jiyegoi, history jiyen jibonot suna no jai. Rupa Hok, Member of Parliament-ore dinedi Yunus-e amar report-an, Rights and Risk Analysis Group plus GAIPCHT, siyen puro sabotage guri de Rupa Hok-e. Parliament-ot question guri gurai. Te sei je protest-an ami guri, je Bangladesh sorkarore ikke je protest-an gurinei guri, internationally action gurinei guri, je Jummo-unotte space sristi guri, siyen ikke hinamai Sontu Babur group-une hinamai tara sabotage gotton. Te hi, ami Geneva-t hinamai ama protest-anot manuj hom ele, siyenot hi Jummo-une beneficiary obakke? Absolutely not. Siyanot bana beneficiary obakke Bangladesh government-e. Ami jodi siyot 50 hoite 100 manuj ani pari, Chakma ba onno tribe, Jummo-une, se Bangladesh sorkarotte bairedi ekkan birat protest. Haron first week of Human Rights Council olode dignitaries-un ejon. Je foreign minister, heads of state, heads of government, tara ini se moddhomedi jan. Te se jodi Jummo-une jodi 2 ghonta placard dhuri dhuri protest goronde oi, international community-e di lakke, yes, Chittagong Hill Tracts-ot, Parbotto Chottogramor ei violation ani or, Jatisongho mujunge tara ini protest gotton, icche at least ami se position-ot. Te siyen jodi Sontu Babu group-une jodi hinamai sabotage guri donde oi, siyen jodi bana Yunus-e benefit oi di oi, te sittun bej dukkojonok ham hi age ar? Dukkojonok to dukkojonok. Ar Bharat sorkare idu hoi dotte Suhas Chakma hinamai sidu jene je edikke edikke gorlo. Suhas Chakma, Bharat sorkar, Tripura sorkar, Mizoram sorkar, tumi to hoi no paro do mui hi gorong. Te se information, mije hoda ani information ani dinedi hi lab gorotte tumi? Ei je siyong guro dokke horkot. Siyen do hoyto Bangladeshot tomatte effective piyai. After all, mui je jinissan edok gulo no hong, mui je hoborani pang, siyan olode boisommo, songhato boisommo birodhi chhatro andolon. Jiyan hono ekka particular group-ot no elak. Tumi sigunore dagini, humki dinedi emon ekkan poristiti sristi guri do, jiyanotte ikke Hill Tracts-ot hono gonotantrik andolon nei. Te tumi sinte guri so eben, se haman jiyen Yunuse gotto, jiyen Bangladesh Army-une gottak, ba DGFI gottak, tara bodnam pelakkun, se jagat ikke PCJSS-or Sontu group-e hinamai, te hokke hokkai dor habe obai manuchune hinamai protest guri no patton. Tumi sinte guri so, Hindu unore dabe batte, hulot more batte, Chinmoy Krishna Dasore illegal arrest guri gurai bore toyon doi. Hindu une hinamai hi hobo? siyen guri no patton ar ki protest. It means Bangladesh sorkare no sai diye hono dhoronor protest ok. Te se Protestant Hindu unore tara Chinmoy Christian-ore sedition charge-ot tonei toi puro side guri don. Te ikke Hill Tracts-o bidireyo ei je songhat o boisomyo birodhi chhatro andolon elak, tarare dore durai humki didai iye guri gurai PCJSS association to group-o manuchchune almost Bangladesh government-or je blame-an elun, amare matto, amare bondo guri do, se dare tara hinamai blame free, dos free guriyon. Te siyan da thik noi. Ke siyot stop no one noi. Hill Tracts-or moddhe stop no one noi. Jiyot amattun ekkubare hinamai proudly hona uchit elo. Bile Jatisonghor samne ama manuchchune idikke guri protest gojjon. Broken chair-ano mujunge. Uighur-une jidikke guri goron, Tibetan-une jidikke guri goron, se jagat judi Jummo-une judi guri paron de oi, bek Jummo-unor hinamai proud ona uchit te. Ar se jagat Sodu Babur group-une tara hin meeting-an sabotage guri didon. Te ei je France-ot, ei je Switzerland-ot, ei je Germany-t, je amar Jummo posaun agon, Jummo-un agon, tumi tarare nirutsahit goror. Aro ei jinissan puri no peliyo goi. Please, icche largest number of Jummo population olode France-ot. France-ot bohut manuj agon hine jene badi patton de. Otherwise Switzerland-ot bohut manuj kom. Te se France-ot je poun agon, jiune ikke Geneva-t protest gotton de, siunore sroddheyo Bimal Bhante Paris-ot padiyo de. Se manuchunore France-ot jebar agedi Jonosonghoti Somitiye hi complain gojje, hi campaign gojje? Obviously tumi campaign gojjo, tumi hobor po, tumi proti step-e step-e se manuchunore tumi stop gojjo. Ar ikke jekke dangor oneyo tara protest guri paron, tara oyon, bol oyon, ittun nejeyon, aro onno manuj oyon, aro se jagat jeinei je tumi ei dhoronor mitte procharona gurinei guri manuchunore tumi discourage gorotte. Obviously bohut Chakma agon, hoyto tara jekke sunibak, tara jekke Facebook-ot digibak, tarare fake Facebook ID-tun ligibak bile siyot Pakistan-oi meeting gora or, UPDF-or atte rana or, siyan dokke faltu hoda hi age? Siyan to jana manuchchune no paron, tara ore tumi siyan gorotte. Te senotte mor request bekkuno idu olode jara sunor Chakma po moddhe, ei dhoronor faltu propaganda loi tumi influence no oiyo. Tumi jo, jar banner age, tumi se banner-e hin protest gorogoi. Amar somoy ecche ei dhoronor hinamai, mane, sigon sigon mentality tun ugure udibar. Ama monani judi edok sigon oi, ami judi Geneva-t hinamai amar andolonanir, amar je hujje Geneva-t nejei, amar hujje judi India-t ani, te sale ei jator hono mukti nei. Ei jador hono mukti nei, jotokkon porjonto ami ekottor oi no paribong, ebong jara ekottor birodhi agon, tara motamoti onno hiyo jone protest gorle siyen hene hinamai bondo guri dibak. Siyen hono Sanjoy Chakma organize no gore se meeting an. Se bekkune milinei mili gotton de. Free for all. Tobuo tumi siyot hinamai UPDF dego, tumi Suhas Chakmare dego, dego do dego, even mui jiyot agong, mui je manuchchuno ham gorong, tumi aro se manuchchuno ugure, mo ugure tumi complain goro. Acchorjo bepar. You should at least know je ekkan complain gele, gotto gele, Suhas Chakma jodi complain guri de oi, tattun verify guribak. Tumi siyan no guri no guri hi goror? Tumi false information dor. Te senotte ei je hachchottani age, ei hachchottani jodi se thai di oi, sori thai di oi, ami ar hinamai uguredi jei no paribo. Ei je kormokandowani age, ei kormokandowani loi unfortunately dega jai je organization-no Jumma jador manuchchune mone goron ibe tarare odhikar ani dibo, tarar sinta huddur simaboddo. Ebong mui senotte ei hodan Jonosonghoti Somitir jara neta agon, mui tarare ekkan request guribar sang. Same. Siyan Sontu Babu ok, siyan Ushaton Talukdar ok, siyan Gautam Kumar Chakma ok, Mongol Kumar Chakma ok, ba onnanno ei je Facebook-ot fake ID-ttun je hoboran likko, mui bhashaan degile sinong ebong hobor pang, ei bhashaan honna likki. Ta mui sittun bannyo hong. Mui je hodan hobar sang, please, gome dale andolonot jog do, andolonor badagrosto no oiyo. Ami je andolonan gorir internationally, siyan hono UPDF-or poreyo noi, JSS-or poreyo noi, Gonotantrikor poreyo noi, MN Larma poreyo noi. Amar hono choice nei. Ei je program ani gorir, siyeni olode exclusively Bangladesh sorkaror biruddhe. Ebong siyen hono mane Parbotto Chottogramor manuchchuno ugure noi. Bangladeshot jigun minority agon, se ugureyo hinamai ami ei jinissan gorir. Te tomar je narrow focus, je prottekti jinis, prottekti manuj, tumi bana JSS, UPDF, Gono, MN Larma uri dego, se color ani tumi puri felo goi. Siyan no ole tumi positively andolonot jogdan guri no pariba. Ikke hi obosta sristi oye? Tomattun do Jonosonghoti Somiti na do assess gorana uchit. Hi assess gorana uchit? First of all, tumi false information do mo ugure. As if mui hobor no pak ba more manye bijo no guribak. Ta se false information ani de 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 tomar emon ekkan definition oye goi, identity oye goi, tomar hono hodai bicho no jan manye ei dejot. False information or manufacturing unit olode PCJSS Sontu group. Mui mone gorong tara jedokkani information don siyeni manye je jare didak sat, sigune siyan cross verify gotte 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 moron. Hitte tara ekkan hono truthful information no don hine, they have become untrustworthy organization. Bana Suhas Chakmar biruddhe noi, onno jonor biruddheyo. Tumi Suhas Chakmar biruddhe hinamai hi hobo report guriba, Suhas Chakma hobor no pebo, siyan do oi no pare. Ta baki uno biruddhe guribak, hi hojonottun ei hi hobo, bijo no guribak, siyan do oi no pare. Te jar phole first of all, mor PCJSS je leadership ago, tomai do request, hono issue ugure fake information dena bondo goro. Karon you are not the only source of information. Jodi tumi only source of information odo, thik age, you are not the only source of information. Te ei senotte information dile tomar hi or? Tomar credibility nosto or ebong you are untrustworthy. Tomare quote guri no pajje, tumi se obosta lungo goi. Second obosta, tomar ei dhoronor karjokolop ani loi tumi ke, tumi tomar do ei je ami je Geneva, ami je Jatisongho mujunge ei protest guri loi, siyot tomar proud obar jaga anot tumi se stop goror. Tomattun hi gorana uchit? Tomattun self assessment gorana uchit. Hondokke self assessment? Ami do ei jabot do no degi do. Igo at least Bharotot do ami no degi do je Bharot sorkaro manuchchune igo particular organization-o manuchchunore dotton. Tumi dora hor Bharotot. Te dora hade hade emon obosta oye, tumi hinamai bohut manuj, tomar top manuchchun tumi de de ago Bharotor moddhe. Jiyan unprecedented. Tumi dora he, dora he age, mane hiding-ot ago. Bohut manuj. Tumi openly bere no paro. Bohut jagat tomare hinamai locally hinamai manuchchune protest goron. Siyan Gondasora dok, siyan hinamai Kanchanpuro side dok, bana Mizoramot dok, bibhinno jagat. Tumi easily tag lagei di paro, iyan UPDF-e gorer, fine. Siyan keep that apart. Tumiyo nije hobor po, tomare bohut jagat Bharotor manuchchune oppose gotton ebong tomar je idu karjokolap gotibidi age Bharotot sini pochondo no gotton. Te siyan olode jodi hinamai time has come. Tui se manuchchun tomar je karjokolap ani age sini bondo guriba. Ar Bharotot jodi tumi dora ho, arrest gora ho, Bharotot tomar manuchchun jiun jailot jiun, siun jodi nigile no paro, tomar top leadership-un jodi hinamai idua Bharotor police-unottun durot te pan, sen Agartala dok, mane moni, iye dok, te it means hi? Tumi do emon ekkan obostat lungo goi. I am sorry to say, mui jodi hille dejottun Jonosonghoti Somiti Sontu Babu group-ot join guri gurai mui jodi Bharotot jonge oi, more hi guribakke? Either jailot nibak, no ole hinamai police-e thoibak. Tomar top leadership tumi de de ago. Te tomattun bujana uchit, sale andolon hundi jar. Tumi mone goro de tumi time peba. Pittimit time haro hatte wait no gore. Ei dejor sorkar, tarar jodi ham lagede oi, tarar jodi, tarar sarte decide guribakke, tarar shokti, tarar interest, tara priority loi decide guribakke, tomare bacche no debak. Hill Tracts-or hono organization bacche no debak, hitte bacche debak? Who are you? Hill Tracts-o manuchunore mui hotte. Ei je Jummo uno hoda hor. Mui onek Jummore se thang, tara ene hi hobak ki, "Are, Chittagong Hill Tracts edok geopolitically important. Ami jodi iyot no thei, iyen jodi 100% Muslim dominated area oi, te sekke hi obo? Bharotor hinamai birat security risk obo." Hono security risk no obo. Se tumi tomare nijore self important mone gorotte. Tumi jodi Tripura jo, Tripura dagot Kumilla district so, Tripura dagot Feni so, Tripura ini Sylhet so, Assam-o ini je sa Borpetar opposite side-odi, goda West Bengal-ot so, seri Bangladeshor jekkani Muslim dominated district age, siyen do Bharotor neighboring, hi hobo, area. Te Sylhet district ho, Feni ho, Noakhali ho, Kumilla ho, siyenittun hi Bharotor security risk ejene na, bujuman agon hini? Obviously noi. Te tumi mone goro je, "Bapre, we are so important, amare bacche tebak, ami no ole noi." Tumi no ole noi, se hodan mui olage ege hoi do. Siyan jodi Bharot sorkaror jodi tar interested tar lage, they will take their own action. Tumi matter no goro. Tumi jodi tomar interest-an secure guribatte respond guri paro de oi, adequately jodi chinta guri paro de oi, then you will get. Aro ekkan hong, Hill Tracts-ot. Hill Tracts-ot tumi je group-un ago, specially PCJSS hoda hotte ai, onyanno group-un. Mui tomare ekkan hinamai example do. Se example-an olode simple. Ebong mui usit hoda no hor hine ekka harap no peyo. Hill Tracts-or area-an hottoman? 10,000 plus square kilometers. Hoibe district agon? Tinno district. Bandarban, Rangamati, Khagrachari. Sittun Bandarban district-ot mainstream jiun holan, UPDF, JSS, tarar hono presence nei. To tomar political presence hudu? Bana dibe district, Rangamatti ar Khagrachari. Iggo group hoito iggo district-ot ekka effective, ba argo group hoito arekka jagat effective. Tumi sinte guri siyo, jara Tripura jo, Tripura region hottoman sigon. Ugulettun egule ette communication develop kine hodo gisi. Silacharittun ekkore southern point-ottun Dharmanagar jade hodokkon somoy lage? To toma idu jodi, te tumi hi? Tumi as a political party hi? Tumi ikko district-or soman. Ar siyottun deni tumi ekkore motamoti emon bhabe ban gorogi, mone oi de hinamai tumi no ole no oi. Please, onek somoy nijor je strength-an age, nijor je position-an age, siyen jodi assess gora oi de oi, siyen bohut joruri. Siyen jodi assess guri parocche oi, te tor importance-an tui dole dale measure gurinei guri tor space-an tui create guri paribi. Parbotto Chottogramot, specially PCJSS-e, se jinissan guri no pare dine, ikke emon ekkan porjayot pojjegoi, mui once again repeat gorongor. Tara neta un idu de de agon. Hono bana han nei. Tara manuj jelot agon. Ebong honna honna jebak, honna honna no jebak, sindi dori dori agon. Othoso dogan ole dejot jeinei je hobak de, amar birat gora sokto, Delhi porjonto hinamai gora sokto, iyen re ubon re, se mije hoda ani hobar do somoy nei ar do. Delhir huddur gora sokto, Delhir huddur gora sokto noi, idu manuchune, Bharoto manuchune ami hi hobor no pei na? Ami hobor pei do. Kintu ami arokkan jinis hobor pei. Tumi Bharotor je structure age, sorkaror je kathamoan age, sorkare je hontokkere siddhanto loy, tumi se basic jinissani no bujo. Just because tumi indi undi mo biruddhe, uta biruddhe information do, doesn't make you very important. Se information ani ikke bek jagat pai, bek social media-t pai. Te senotte mui once again hongor, JSS-or je top leadership agon, siyen Sontu Babu ok, Gautam Kumar Chakma ok, KS Mong ok, Ushaton Talukdar ok, please, time to retrospect, time to introspect. Tumi nijei nijore nije mulyayon guribar hoda hoyo bibhinno bhashonot. Siyan just bana iyet jene je, bhashonot jene je sosostro songram guribong hodani hole manye honor senili bichon no sar. Mui sosostro songram hoda no hongor. Mui bana pressure hoda hotte. Genuine sosostro songram solido. Genuine sosostro songramor tumi jodi uddog loda, Tumi Dhakat bugot tumi sei dik guri bhasan di no palla. Tumi Rangamattet se meeting ani guri no palla, Hagrasurit meeting guri no palla. Ei gonotantrik deshot, Bharotot, hiyo jone Delhi deni sidikke guri bhasan di sadokki arrest gora handi no oi. Even famous author Arundhati Roy Kashmir ugure ekkan se dhoronor bhasan dinedi tar biruddhe sedition-otte prosecute guribatte Lieutenant Governor-e sanction di. India do no pare. Te India jodi no pare de oi, tumi to Dhakat bugot hotte. Te Dhakat bugot hole tumi hitte hor? Obviously, you have some understanding. Siyan hoyto sadharon manuchchune no bujibak. Kintu ami jara ekka hinamoi hi hobo buji pari ba follow guri, ami to buji pari tumi hi hodani hor. Te senotte manuchchunore hino misguide no gojjo. Ebong misguide gorle ultimately tumi fulfill guri no parle, tumi jiyeni hor siyeni jodi fulfill guri no, manuchchune rejected obak ki de. Manye bidire somon, siyen je hono dolot odak sa, siyen gonotantrik dolot odok, MLA-r madarot odok, JS odok, UPDF odok, manuj ikko jodi siyot sumi sumai, tar pesan jodi jadotte andolon ona poribotte onnanno ham gorana, sigon sagan iyeni ham, te do no guribo do. Siyen do natural jinis, te rejected oi jabo goi. Te hono smuggling no guribo. Mo office-ot intern ejon. Mui se intern-ore jodi bana photocopy guribatte thong, bana photocopy guribatte thong, bana iyen guribatte, tara jodi mui ekkan concise, precise, tar intellectual capacity ure jodi mui sagori no dong, iye no dong, daitto no dong, se intern-o no thebo. Se intern-o no thebo. Bohut internship company-t manye no goron. Hitte internship means olode pani anana, photocopy gorana, mane se ere gere hinamai, se hinamai, ai bandri, jai bandri hamani gorana. Pottonne hinamai law school-ot MBA gotton, gotton de internship. Tui do tarare sidikke guri di no paribi. Te ki tumi jodi andolonot Mizo dahoni obar oide oi, ami jebong, sosostro songram guribong goi, idikke guribong, et maribong, bak saribong, Bharottoi amar gora song somporko age, sini bek mije hoda. Sini bek mije hoda. Siyen odo de de no thelakkun, siyen odo manuchchune arrest gora no helakkun. Te senotte introspection-or somoy ecche, retrospection-or somoy ecche. Ar jara ami antorjatik bhabe bekkunotte ham gorir, tumi amare bada no do. Karon amare bada dile bana Hitrex-o manuchchun noi. Amare bada dile goda Bangladeshor je democratic force-un agon, siune affected on. Hindu-unor baireyo. After all, tumi nise degor, ei je sorkar bo age, Yunus sorkare, sibe olode moulobadi sorkar. Te se moulobadi sorkar bo harore ebatte no der. Tara political party form guribak, Nahid Hussain-e already hinamai, already resign di, tara election-ot jebak, tara election rig guribak, tara jidibak. Tara jodi BNP-re power-ot dibar thedo, edok bolon BNP-re anilakkun, Tarek Zia edok bolon elun, ei March-or 2 tarik tumi hobor po, Khaleda Zia je case-anot soran peye, se case-anot sorkare nijei oppose gojje goi Supreme Court-o idu. Siyanot bisar obo. It means BNP jiyan mone gojje taratte rasta khola power-ot ebar, siyan noi, te ami hare pette power-ot sale. Jamate Islami, moulobadi sorkar. Sei moulobadi sorkar bo biruddhe ami jodi campaign guritte oi, diplomatic mission noi ok ba United Nations-ot ok, sale it means Bangladeshor jikku democratic force agon, jikku liberal force agon, ami bekkunotte hina fight guritte, bana Jummo unotte noi. Te tumi jodi amare bondo gore de oi, bana Islamic ponthi otte. Ebong ekkan jinis mone ragiyo, Bharot sorkare ekkan jinis do completely clear guri di. Foreign minister-or statement purisiyo. Te hoyede, jodi ikko elected government eje, situation hoyto normal oi pare. It means, ei je illegal sorkar bo Yunusor age, sibe loi Bharot sorkare hono hissu deal gotto noi. Ar tumi jodi se Yunus sorkar loi deal gora de oi, tumi honodin mone no gojjo, tumi hinamai Bharot sorkare idu acceptable oba. Proshnoi no ude de. Siyen hono tottun decision making oi no pore. Decision maker oi no pore. Siyen tui jodi basic jinissani degor, sorkar position an degor, siyen olode clear. Interim government ore jodi Bharot sorkare jodi accept gore de oi, sale Hasinar ouster do justified obo, honodin gotto noi. Te it means tumi jodi se sorkari, se sorkar bolo ham gore de oi, tumi hi obade? At best sorkari dol obade o. At best sorkari dol obade oi, sittun bej do no oba. Te sorkari dol ijebe thik age, tumi sorkaro ham guriba. Kintu doesn't mean je ami overall democratic situation anotte ham gurir dejot, tumi siyeniyo birodita guriba. Te senotte mui finally arekbar hongor, jara ikke icchu, ikke side guribar agedi, siyen olode ami Geneva-t protest guribar ser. Sei protest-an 28 tarik February majot, ei majot, ei sukkurbar je ejette sukkurbare 2ta hoite 4ta obo. Te siyenotte manuchchune organize gotton. Siyen sabotage guri dibatte Sontu Babu group-ottun dilakke, siyot bile UPDF-or hai ittanottun hondokkeri hatiyar anibak se meeting soler. Te siyen olode manuchchunore discourage guribatte tumi meeting-ot no jiyo. Siyen ekmatro help gorede olode Yunus government-e. Karon Yunus government-e se bairedi protest ok se jinissan no sai. Te basically Hill Tracts-ot je satro uni protest guri no patton, siyen ikke ekkore Jatisonghot porjonto Jonosonghoti Somiti lungiye goi. Directly guri no parer, indirectly ei jinissan Parbotto Chottogramor manuchunottun janana uchit. Sei loge loge mo ugure complain guri donde. Mo ugure complain guri donde, muiyo bile jangor se meeting anot. Othoso mui jem no jem se information an absolutely clear. Mo iccha sotteyo mui 28 tarik lungi no parongor loi, mui se poredi lungim boi, mor ham olode diplomat-tunoi lobby gorana. Siyen mui ena bade bohut din hoite mui siyen mor personal planning siyen. Te siyot misinformation di dilak. Te it means ei je misinformation dedon, se jinissani soli age. Te iyen olo honna benefit oide? Iyeni do sangadik jummo jador birodhi ham do. Ei dhoronor hamani. Te ikke mui je jinissan request gorongor, JSS-or je top leadership-un agon, siyan hinamai Sontu Babu ok, once again hongor, Gautam Kumar Chakma ok, Ushaton Talukdar ok, KS Mon ok, ba bagi jiun agon. Please tumi introspect goro, retrospect goro. Tumi at least guri no parleyo, ami jiyeni guri, niropekko bhabe, nirdoliyo bhabe, ami jebana Bangladesh sorkarore pressure di, at least siyeni do bondo no gojjo, siyeni do interfere no gojjo. Te tumi jodi siyen introspect guri paro de oi, se simple jinissan buji paro de oi, na bile Jatisongho do hono do JSS-or biruddhe protest no or, hono UPDF-or biruddhe protest no or, Regional Council-or biruddhe protest no or. Manuchchune jummo unore manobadhikar longhon, violation oide, sini highlight gotton noi. Te tomar siyen sabotage guri dene, di tole fele dene, hi lab hotte? Te se introspection jodi thai de oi, tumi arekkan jinis introspection guriba. Hoyto ekhono somoy age. Toma manuchchun idu hitte Bharotot hitte dora hadon, hitte de di agon. Te bohut area-ttun tumi hitte jiyogoi. Manuchchune toma biruddhe hitte openly hoda hodon. Ei jinissan jodi dole introspect gora de oi, hoyto still somoy age. Jodi se introspection-an no eje, bana short sighted iyan noi thai de oi, te siyan hono dirghodin no jebo. Dirghodin no jebo, durot no jebo siyan. Tumi guri paro hoyto tomar UPDF loi maramari, sanskar loi maramari, gonotantrik maramari, tumi siyan guri pariba. Hintu Parbotto Chottogramor manuchchune ba bairedi ami jara agi, ami do will continue to campaign. Ami do hono toma biruddhe campaign no guri. Ami ha biruddhe campaign guritte? Ami Yunus sorkaro biruddhe guritte. Se diplomat-unore idu visit ok, British Parliament ok, European Parliament ok, Jatisonghor fact finding mission ok, siyen do ami Bangladesh sorkaro biruddhe guritte. Te tomar hitte hiye pire oi? Ami do siyot hono party-r pore hoda no holloi. Edo hitte hiye pire gore? Monani dangor goro na. Mui gorongor do ahi. Mui je campaign-an gorongor, siyen do mui jiyen sangor, siyen olode simple. Siyen olode Bangladeshot UN High Commissioner-or office, human rights, establish odo, jate Hill Tracts-o manuchchuniyo se office-an benefit loi paron para guri. Haron je UN office-anore tara dakkon, siyen olode mane 1 July hoite 15 August porjonto se time period-ot ja ghotona oye, siyeni investigate gottak. Te ama ugure jiyeni oye, siyeni do investigate no or, ba noi. Te mor daitto, mor campaign beginning-ottun dhuri hotte olode Jatisonghor mandate-tan bara poribo, Human Rights Council-or resolution pass gora poribo, sen goda Bangladesh-otte. Ebong se ugure ami report-o lekke, amar report-or bhittite bohut organization-e position change gotte baddo oyon, including Human Rights Watch, tara iyo ekke country resolution support gotton. Te ami chai international campaign ani guri. Te JSS-e Sontu Babur group-o, Tumi je idikke gurinei guri ama biruddhe campaign goror, jiun nirdoliyo, niropekko Bangladesh sorkaror biruddhe, not against any individual, jiyan international community-o expect gore. Tumi jodi idikke guri sabotage guri jede oi, te Jummo un hudu jebak? Te senotte mor once again final request, tumi nijore nije hinamai assess goro, ei dhoronor hamani harore benefit no gore, te senotte ei hi hobo, iyeni bondo goro, ebong jara protestot jebar agon, mui tarare encourage gorim, tumi bekkune ejo, tumi dole dale hinamai participate gorogi, ebong mui iyen assurance di nw parim, hintu mui ei jinissan hom, ami Bangladesh-o ugure country resolution pass guribatte jeddur pare chesta guribo, jeddur pare chesta guribo ei council session-ot 7 tarik, sorry, 24 February hoite 4th April porjonto. Ar siyen jodi oi de, siyen Bangladesh itihas, Bangladesh-o manuchchune benefit obak, Hill Tracts-o manuchchune benefit obak, jati dhormo nirbisheshe each and every citizen of Bangladesh senotte benefit obak. Te amar je ei je ekkan boro je amar je ekkan campaign, iyeni je tumi sabotage guribar somoy po ba sinta deje, mane se sintiyan do really surprising. Mane after all, mui bohut JSS-o neta nam hoyong. Tomare do dejor manuchchune, jador manuchchune tomattun do bohut jinis expect goron, bohut jinis expect goron do. Tara tomare intellectual mone goron. Ebong oiyo, te tomar manuchchune iyeni gotton de, tumi siyeni no dego. Mui do bhasha an digile hobor pang honna likki. Puroni amolor, amolor babor boyojor amolor. Binamai hi hobo, Sontu babu te masters pass gojje. Te obviously some level of intellectuality do ami expect guri, jatto expect gore. Je toledi manuchchune ei je hajor hajor hamani goron, siyeni bondo gorle jatto unnoto obode. Ei jinissani bondo gorle jatto unnoto obode, ebong mui always hoi jongor. Certificate dena, manuchchunore hinamai vilify gorana, chinnito gorana, sei politics ami suru no guri. Ami victim. Mui nije victim. 30 bojoror victim mui. Tomar, te se victim unor jekke hoda hon, tumi jodi sasok gosti oi de, victim unor hoda sunyo na. Haron iggo victim do beyond the wall. Se baire do arte jei no paribo ar do. Tumi jodi mo hoda hode oi, tumi mo biruddhe instrumentalize guri gura jodi koi complain gojjo, goriyo, se pichedi ar mor do jebar nei ar do. Naong te se pichedi senotte odan je hobar sangor, tumiyo leha pora gojje manuj. You have your own intellectual capacity. Te jekke bana manjore no hoyo, introspect gorana uchit, bele hinamai upolobdhi gorana uchit, iyen analyze gorana uchit. Ami hotte ikke tomare. Tumi nije goro. Ebong tumi bajibatte. Tumi jodi analyze guri paro, Bharotot tumi hitte beres gora hor, Bharotot hitte jaga no por, Bharotot tumi hitte da hor, ba hinamai openly bere no paror, Bharotot hinamai manuchune tomare hitte birodita gotton, bohut jagat. Tumi jodi siyeni jodi upolobdhi guri corrective measures loi parade oi, siyenotte tumi benefit obade, ami benefit no obo. Ebong ami sei, tumiyo benefit o. Karon ei andolonan bekkunor egottor gurinei guri gora puribo de. Hiyo jone jodi mone goron de oi, bana mui gurim, mui no ole no obo, sei indispensability, sei numero uno position, siyen sej oye. Te senotte bekkunoi je egottor guribatte hongor, egottor o hongor, ei jinissani egottor hitte lagette? Tumi nije bajibatte. Ami bajibatte noi. Ami do agi, ami hi, je campaign gurir situation jodi human rights violation no ole, ami no campaign no guribo. Human rights violation ole ami continue to will continue campaign. Te senotte je hodani hongor, je assess guribatte hongor, sini tomatte de, amatte noi. Tumi jodi ikko organization ijebe bajo de oi, se Jummo jat kina bhalo oi de, more than one organization lagede. Te senotte iyen hono harar biruddhe hinamai iye noi. Te tumi jodi siyeni assess gojje bade, bana hode oi ejo, indi ejogi, idikke guribo, Bharote amare sahajjo guribo, indi Burma sahajjo guribo, Arakan sahajjo guribo. Hello. Tumi je jinissani no bujo, se jinissanire hoda no hoyo. Mui tomare hoi dong, Arakanor hi obosta? Inittun petrol no gele, inittun daru no gele, je jiyanot honduk guri tara agon, tara hobor pan. Mor Mui jiddur hobor mottun hona uchit noi. Te siyen ole manjore tumi bibranto no gojjo. Nijore bibranto gorotte tumi, manjore noi. Nijore bibranto gorotte. Te senotte hotte ekhono porjonto somoy age, se upolobdhi hoda, introspection hoda, retrospection hoda, tumi nijore nije apply goro. Tumi jodi nijore jodi apply gori paro de, sekke jat mujungedi jebo, ar no ole hoito hinamai obstacle ebo. Kintu mui ei hodan hom, ei hodan egon sige hom. Pittimit jar jiyen lage, te siyenotte ham gorede. Ei je dejot 140 koti dejor manjor sorkar, tarar jodi lagede oi, tara goribak. Hiyo jone siyen ruke pattak noi. Ebong hiyo jone jodi mone goronde oi, ami siyen rukebong, ami tarattun besi smart, tarattun besi chol chaturi guride guri guribong, sorry. Mui an sigen ekkan hoda hongor. Tumi agree o no, mane agree o dok, agree no dok. Bharotot jiun Sonaton dhormi age, tarattun ekkan system age. Tara dhormoan. Pittimit bana ekkan dhormo agede, historically jiyan pagan period-ottun dhuri ekhono age. Before Christ-ot agettun dhuri se dhormoan age. Siyan olode Hinduism. Te Hinduism-or je system-an age, siyanot reform guribatte Lord Buddho jonmo oye, agediyo hoyo, Jain jonmo oye, Guru Nanak jonmo oye, ar idu hoto boro boro reformist jonmo oyon. Kintu all said and done, tarayo tara system-an pochondo ok no ok manyor tara ragiyon. To je manuchunor 5000 bojoror history, sanskriti ekkan age, jiune ei dechan sala. Tumi, ami sen Jummo hisebe amattun iben hinamai chinta gorana uchit noi. Ami tara priority, tarare ami hinamai in a position to change in any manner. Te se jinissan jodi bujode oi, ei je 140 koti dejor manuj, tumi mone no je tumi siyot guno jeba. Ama moddhe guno je paro. Amare dolla ebatte, amare dorha ebatte, demotivate guribatte, local level-ot etare ei tek lage do, utare ui tek lage do, etare doro, utare doro, tumi seni pariba de. Please. Bharottoi siyen tumi chesta no gojjo. Ebong tumi jodi mone goro de you have time in the world, pittimit either tarar no lagile hintu time age. Let me say it very clearly. Bharot sorkaror jodi no lage de oi, jidikke 40 bojor guri time elo, sidikke guri elo. Bharot sorkaror lagile hintu tomar time nei. Ar se time-an hon tumi decide no guriba. Edok hinamai clearly mui je hongor, onek somoy jehetu tumi gondir moddhe ago, ekkan particular surrounding-or maddhome ago, ebong se surrounding-or maddhome hoda hor hoyto tumi bigger picture bo onek somoy miss goro, te senotte ei hodan hoi dongotte. Ami buji tumi hi hoda ho. Ami buji manje jekke sosostro andolon army cantonment-or moddhe army-une mujunge hon. Sini tara no hodon. Sini army-une ho baje dedon de. Army-une jodi ho baje no didak, se hoda no holo. Bohut se dhoronor incident pa jiye. Hoyek din agedi ekkan basenot protista barsigit hoda icche, ami bile hinamai hiba bairedi jara agi, se manuchune bile bibranto guri. Te mor ikko colleague elo PT, te me siyen inform gocche. Mui hotte siyen ta hoda noi. Siyen direct cantonment-ottun icche de. Te siyot bohut manuj agon, tumi jara sor, ekka ole question guribakke, bana bideshot tenei te bibranto goron. Deshot no ejon. Asole to Dalai Lamaro ferot jana uchit elo Tibetot. Ar sedokke guri ole to sale East Timorot je ikke president age Jose Ramos Horta, te je 25 bojor boyose boat ekkan loi loi Australia de jiye, jekke Portuguese-une independent don ebong East Timor independent loye tar de jana uchit elo. Mui hobar no sang, je manuchchune hon satro uni, tara hobor pan. Jonosonghoti Somitir jigun neta agon, tara posa un hudu. Hudu hudu agon. Ju pele tara oi jebak. Hintu still hobakke bana bidesottun bibranti guribette. Ami bibranti no guri. Ami clear picture bo ditte. Ebong tomar bibranti emon porjonto lunge goi, Emon porjonto lungegoi, Jatisonghot ekkan protest obo, siyen porjonto side guri dedon. Te Jummo jadot hi hojone je sande oi, andolon hene or, andolon no hon no or, iyen oi ekmatro example bujibar. Je manuchchune mitte obhijog lageni, jiun Paris-ottun ebak, jiun Switzerland-ottun ebak, sigunore je discourage guribatte hodon, siyot Ulfa-unnoi Pakistanottun attere anibar lode meeting obo, siyennoi hobor paide tarar chinta dhara hondokke. Pakistannoi hela Geneva-t nw or. Pakistannoi hela Hill Tracts-ot otte. Pakistannoi hela Hill Tracts-ot otte. Pakistanor manuj hudu beradon di, High Commission-o manuj hon hotelot thadon doi, siyeni hono manye hobor no pan nai. Tumi hobor no peleyo, bohut manye hobor pan. Te hela siyot solette. Te nije jiyeni goror, se jinissani tumi manyore jodi buge dode oi, sekke hinama manuchune ek somoy sottuan hobor pebak. Te se sottuan hobor pele tomare question guribak, ebong iyanot ekkan sotto age. Se sottuan olode CHT Accord Implementation Monitoring Committee. Siyan hono PCJSS-e campaign gurinei noi. Sorry, siyan PCJSS-e campaign gurinei noi. Siyan ami gurinei oyedi. Ami British Parliament-ot raise gojji hini. Aro ek dagi Member of Parliament, British Parliament-ot hinamai, iye, Foreign Minister Catherine West-e raise gojjon hini. Ami Jatisonghot raise gori hini. Te senotte Bangladesh sorkare Foreign Affairs Minister-ore chairman baneye de Touhid Hossain-ore, jate international community-re tara convince guri pare para. Nohole Swarashtra Montri-re banelun di. Tui jekke subject-o iyere dibe Foreign Ministry-re, sekke mone oi de iyen dejor ongso noi ar. Sen ekkan bideshi ongso. Mone hoide Parbotto Chattogram ekkan occupied territory. Touhid Hossainore dena. Tobuo Touhid Hossainore don, Swarashtra Montri no don. Te hitte don de? Siyan ami campaign guri hini. PCJSS-e hono campaign no gorer. PCJSS-e hoyto ekkan diyen indi undi tara moddhe meeting gojje de. PCJSS-or chairman, Regional Council-or chairman, even European Commission-or delegation-re porjonto dega guribar no don DGFI uni. Te senotte siyot jodi ei thai di oi, ami pressure dinei ejdi. Te ami pressure dinei jodi ejde oi, siyana beneficiary do ami noi. Siyana beneficiary jiun CHT Regional Council-ot agon. Tara beneficiary di. Te CHT Accord implement ole ama manuchun beneficiary di, ebong ami sen continue, ami sen continuously press guribong. CHT Accord press guribatte, implement guribatte. Kintu international community tu jene je pressure di paribongoi, Geneva-t bone boi, Geneva-t samne jekke iye guribakkoi. Sei pressure-an hinamai PCJSS Sontu group-e hinamai sabotage guri dibar sa. It means CHT Accord-tan implementation-o hoda udok Jatisonghor mujunge tara sei jinissan no san. Te sidikke guri jodi andolon solede oi, te sale do ami, amar do dongso ona sara hono upai nei. Te senotte hoyonge ei somoyot Jummo une jodi tara nijosso stand up no goron, nijosso position clear up no goron, bana neta une jiune manujor kobjat agon, bana siunore than, tumi hono hittet no luibagoi. Ei opportunity-an, Hasina poredi, porana poredi opportunity-an jodi are de oi, sale ami ar pedong na. Bohut manye bana somoyanor opekka agon. Te senotte mor appeal bekkuno idu. Tomar jodi itto hudum Geneva, mane Switzerland-ot, France-ot, Germany-t, jodokkani jagat manuj agon, tumi tarare participate guribatte ho. Ei je ekkan, ei hi hobo, plan gollak, amar Geneva message iyan sabotage guri dibatte. Siyan very unfortunate. Siyan very unfortunate, amattun stand up puribo, iyan hone oi mo hodani otte namai thum gollung, ebong mui aja ragim amar Geneva protest, despite PCJSS-or sabotage attempt, successful obo. Ebong ami siyot hono ULFA loi meeting guribatte no jer, ami siyot hono Pakistan loi meeting gora no jer, se Pakistan loi meeting, ULFA loi meeting, jen Hill Tracts-ot jara beregor under-e than tara gottonde, siyot Geneva-t jeinei je ekkan protest-otte 2 ghontatte ene manye hono siyeni guribatte no jadon. Ei je bibranti saradon, ei bibhrantinittun judi ami stand up guri no pari de oi, te sale manuchunore motivate guri pari, iye, demotivate guribak. And once again, finally, PCJSS request, tomare Bharat sorkare hitte dore, tumi ittun hitte de diyago, tumi hitte manuchunottun protest gora hor, please introspect. Please introspect. Siyen ole, despite our differences, we might find a solution. Tumi manuchunore mislead gorotte. Gora sokto amar Bharottun. Tomar gora sokto noi. Tomar hono gorai nei idu. Mui hongotte, tomar idu hono gorai nei. Gora thedo de de no thelong. Te senotte, judi se jinissan introspect guri paro, Jummo jador gom obode. Se Jummo jador je gom obode, se step-an do. Iyen hone iyot sajjelung. Thank you.